Quand tu seras en haute mer, ami, qu'il te souvienne, et que tes yeux soient tendre peine et non sourire amer. Quand fera de toi la tempête une voile en péril, que s'arracheront fil à fil les abîmes en fête. Quand de ton frêle bâtiment, sur des glaces lointaines, se figera le capitaine et tout le tremblement. Quand se taira le télégraphe, que tu n'entendras plus que des messages superflus comme des épitaphes. Quand s'engloutiront sous les flots la misaine et la hune, sous l'œil endeuillé de la lune, veuve de ses hublots. De moi quand tu seras sirène, ah, souviens-toi de moi, et que ton chant soit tendre et moi, plutôt que dure peine.